La Cour suprême vient de se retourner contre Trump. En pleine audition orale, quelque chose d'inattendu s'est produit. Des juges qui avaient soutenu le président jusque-là ont soudainement tiré la sonnette d'alarme. Un renversement massif qui pourrait tout changer. Mais voici pourquoi cela vous concerne. Que se passe-t-il lorsque la plus haute cour du pays hésite sur une affaire qui pourrait conférer à tout futur président des pouvoirs illimités, sans preuve et sans conséquences? Comment cela va-t-il remodeler notre vision de l'autorité présidentielle et quel est le risque pour chacun de nous? Restez avec moi, car ce qui se passe ensuite pourrait déterminer comment les présidents pourraient virer n'importe qui sans justification, sans limite. Et ce n'est que le début. Voici le cœur du problème. Donald Trump demande à la Cour suprême de valider sa capacité à renvoyer un membre clé du Conseil des gouverneurs de la Réserve fédérale, Lisa Cook, sur la simple base d'une accusation. Pas de preuves nécessaires, pas de jugement. Le président dit simplement « pour cause ». Et cela suffit. Mais la Cour, même si elle a déjà soutenu ce pouvoir auparavant, commence à douter. Pourquoi? Parce qu'une question bien plus grande se profile. Si Trump réussit à obtenir ce pouvoir, que se passe-t-il lorsque le pouvoir passe à un autre président? Un président démocrate pourrait-il, à son tour, renvoyer des personnes simplement pour des divergences d'opinion politique? Comment les justices vont-elles gérer un tel précédent? Et surtout, est-ce vraiment ce que nous voulons? La vraie question à poser est celle-ci. Jusqu'où les présidents peuvent-ils aller dans l'usage de leurs pouvoirs exécutifs et qui les arrête? Là où les choses deviennent vraiment intéressantes, c'est lorsque Kavanaugh, un des juges clés de la Cour, soulève une question gênante. Et si un président démocrate venait à prendre le pouvoir dans quelques années? Il ne parle pas de la question en soi, mais de ce que cela pourrait signifier pour le pays. En d'autres termes, Trump demande à la Cour de valider une autorité sans limite pour l'exécutif. Mais que se passerait-il si un président d'un autre bord politique utilisait ce même pouvoir pour purger des institutions selon ses vues personnelles? Voici où ça devient risqué. Imaginez un président qui renvoie des responsables clés sur un coup de tête juste parce qu'ils ne sont pas alignés avec ses idées. Un précédent pourrait alors permettre à n'importe quel président de faire ce qu'il veut, à sa guise. Cela, les justices commencent à comprendre, pourrait finir par se retourner contre tout le monde, peu importe leur affiliation politique. Les choses prennent une tournure encore plus inquiétante lorsque la discussion s'intensifie. Imaginez, ce n'est plus une question théorique, c'est un dilemme pratique. La Cour, confrontée à l'idée qu'une simple accusation pourrait justifier le renvoi d'un membre clé du gouvernement, se rend compte qu'elle pourrait créer un précédent qui va au-delà de ce cas précis. Pensez à un autre exemple. L'affaire de la redéfinition des circonscriptions électorales où Trump a poussé pour un redécoupage mid-décennal. Cette tentative de manipulation des élections par redistricting semble à première vue être un simple calcul politique, mais il y a un effet secondaire inattendu, donner aux démocrates une chance de retourner la situation contre lui. Kavanaugh le sait, ce genre de stratégie peut se retourner contre vous à long terme. C'est ce que les justices commencent à comprendre maintenant, que cette petite victoire pour Trump pourrait ouvrir une boîte de Pandore, une boîte qui pourrait un jour être utilisée contre lui. Et cela pourrait avoir des répercussions bien plus larges sur le système démocratique lui-même. Là où cela devient encore plus intéressant, c'est lorsque les preuves deviennent plus accablantes. La défense de Trump, représentée par le procureur John Sauer, insiste sur un point: le président a le pouvoir absolu. Mais ce que la Cour commence à voir, c'est la contradiction flagrante entre les paroles et les actes de l'administration Trump. Alors que la défense argumente sur le pouvoir exécutif, la réalité est que ce qui est présenté comme une justification pour renvoyer Lisa Cook n'est en réalité qu'un prétexte. Pourquoi? Parce que le président, comme l'a souligné Kavanaugh, n'est pas motivé par des préoccupations légitimes, mais par des différends politiques personnels. Pour cause devient une excuse facile pour éliminer quiconque ne correspond pas à la vision du président. Cela ne se passe pas dans le vide. Si cette porte est ouverte, demain, ce sera n'importe quel président qui pourra utiliser ce même argument. Ce qui, en fin de compte, pourrait entraîner une dérive totalitaire. Et voici le point crucial. Si la Cour valide ce raisonnement, elle crée un précédent qui pourrait être utilisé contre elle-même à l'avenir, lorsqu'un autre président en viendra à vouloir exercer un contrôle total.
La pression monte rapidement. D'abord, on parle d'un simple cas de renvoi injustifié. Ensuite, on découvre que ce n'est pas un cas isolé. Non seulement Trump a poussé pour renvoyer un membre clé de la Réserve fédérale, mais il a également créé un précédent dangereux avec sa tentative de redistricting à mi-mandat. Et juste au moment où l'on pensait que la situation ne pouvait pas empirer, un autre développement intervient. La Cour suprême, dans sa précipitation à répondre à la demande d'urgence de Trump, commence à perdre son objectivité. Sans donner de décision claire, sans études approfondies, elle agit sur ce qui semble être un caprice politique du moment. Puis, une question fondamentale. Que se passe-t-il si ce précédent devient la norme? Si demain, un autre président, de droite ou de gauche, décide d'agir selon ses propres caprices? Il pourrait facilement utiliser le même argument pour réorganiser toute une institution sur la base de simples divergences d'opinion. Et ce n'est pas une spéculation, c'est une possibilité très réelle si la Cour accepte de valider ce genre de raisonnement. Maintenant, imaginez-vous dans la peau d'un citoyen ordinaire. Que se passe-t-il si un jour votre avenir professionnel ou même la stabilité de vos finances dépend du bon vouloir du président? Ce n'est plus une question de politique, mais de survie. Si un président peut virer des responsables sans justification réelle, imaginez à quel point cela pourrait perturber l'économie, les entreprises et même la vie quotidienne des Américains. La Réserve fédérale, par exemple, joue un rôle crucial dans la gestion de l'économie. Si un président peut la manipuler à sa guise, que se passe-t-il pour les taux d'intérêt, les emplois, vos économies personnelles? Si vous avez une 401(k), si vous dépendez de la stabilité économique pour votre retraite, ces changements peuvent avoir un impact immédiat et dévastateur. Si cette autorité absolue est acceptée, ce n'est pas seulement un problème de gouvernance, c'est un problème de justice et d'équité pour tous. Si vous ressentez ce malaise, laissez un commentaire. Ce que nous voyons ici, ce n'est pas juste un défi légal. C'est un défi qui peut affecter chacun de nous au quotidien. Mais tout cela n'est pas seulement une question de décisions individuelles. Ce que nous voyons ici, c'est un reflet de quelque chose de bien plus grand. L'équilibre des pouvoirs dans notre système. Le problème fondamental n'est pas simplement qu'un président utilise son pouvoir pour licencier des fonctionnaires. C'est la manière dont le système permet à un président de manipuler et d'abuser de ses pouvoirs. Le concept même de pour cause devient une coquille vide si la seule condition pour licencier quelqu'un est une déclaration unilatérale. Ce système, qui devrait fonctionner comme un garde-fou, devient un tremplin pour ceux qui veulent concentrer encore plus de pouvoir dans leurs mains. La vraie question n'est pas de savoir si un président peut ou non licencier un membre du gouvernement. C'est de savoir comment un président peut manipuler cette autorité pour son propre intérêt, sans aucune limite, sans aucune surveillance. Et c'est là que réside le véritable danger. Une fois qu'un président parvient à réduire la séparation des pouvoirs, il devient presque impossible de remettre en question ses actions. Ce phénomène n'est pas seulement une conséquence des actes de Trump, mais un problème structurel qui peut toucher n'importe quel futur président. Alors, que va-t-il se passer? Deux possibilités s'offrent à nous. D'un côté, la Cour suprême pourrait accepter de limiter le pouvoir exécutif et de protéger l'intégrité des institutions comme la Réserve fédérale. Cela éviterait de créer un précédent dangereux pour l'avenir et pourrait préserver l'équilibre des pouvoirs. Mais d'un autre côté, si la Cour valide la demande de Trump, cela pourrait ouvrir la voie à des abus de pouvoir massifs dans le futur. Un président, quel qu'il soit, pourrait utiliser cette autorité pour licencier quiconque ne correspond pas à sa vision sans avoir à prouver quoi que ce soit. Et ce n'est pas tout. Cela pourrait également encourager d'autres tentatives de manipulation des institutions pour des gains politiques personnels, créant une instabilité systémique qui serait difficile à corriger. Mais attention, ce n'est pas une décision à court terme. Ce qui se joue ici pourrait affecter la façon dont les présidents exerceront leur pouvoir pour les décennies à venir. Le prochain mouvement est déjà en préparation et il pourrait changer la politique américaine pour toujours. Voici la vérité qui émerge. Ce qui semble être une simple décision juridique pourrait redéfinir l'avenir de la présidence aux États-Unis. Si la Cour valide un pouvoir exécutif illimité, elle ne fait pas que soutenir Trump, elle ouvre une porte qui pourrait un jour être franchie par n'importe quel président avec des conséquences potentiellement catastrophiques pour les institutions et la démocratie. Le problème n'est pas seulement Trump, c'est le précédent qu'il laisse derrière lui.
Ce que la Cour décide aujourd'hui pourrait être un tournant dans l'histoire et dans quelques années, nous reviendrons peut-être sur ce moment comme un point de bascule. Alors, ce n'est pas simplement une question juridique, c'est une question de pouvoir, de contrôle et de l'avenir de notre système démocratique. Si vous pensez que ce débat mérite plus d'attention, abonnez-vous et continuez à suivre pour des analyses approfondies sur ce qui pourrait être la bataille juridique du siècle.